Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. U le nau hna nihin Palm Sunday mi tapan taning kanui zarhpini Bawipa teminna puai zong kan ti. I mah nihin kan rel hngami Baibal vialte hi hmasa bik kan relnak hin Isaiah prophet na rak ṭialmi a ngan 50 a hme pali in pasarih le cu Salm bu 22 Salm chungah le cun Filipi Baibal chungah a ngan pahnih a hme paruk in 11 tiang le cun Thawngṭha bia chungah cun Matthai a ngan 26 le cun a ngan 27 in a hme 66 tiang nihin tukum chungah hin thongkhat thonghnih kum 26 chungah cun year e kan ti. Mah year kum khatnak Baibal chung le kan relmi hi a si. Cucaah nihin Palm Sunday kan tuan ah hi a sunglawi ngaimi Bawipa teminnak puai zong si ti kha u le nau vialte nih nihin tha tein ruat u sih. Mah chungah khan nihin kan zohmi Baibal vialte kan relmi Baibal vialte chungah hin Mah zarhpini ah hin Jesuh Khrih cu Jerusalem ah sunglawi tein a ra lut timi cucun tehte khannak witness mirang nih an ti. Mah tehte khannak kha a si i mah puai ah hin Bawipa Jesuh cu harnak phuntling in ding kha a thei ko. Sihmanhsehlaw lungpan te le lungnuam tein mah Jerusalem khuapi ah kha a ra lut ti kha teinak pi he kha sunglawi tein sungparat he kha ra lut ti kha kan theih. I Jesuh sifah harnak innak thawngin rel cawk law harnak kan in ve lai i caan ṭha le a karhlannak kha kan tuah. ဒါကြောင့်ဒီနေ့တပန်းတနင်္ဂနွေနေ့ဆိုတာခရစ်တော်သခင်ဒုက္ခဆင်းရဲခံရမယ်ဒီဂျေရုဆလင်မြို့ကြီးမှာသူကအောင်မြင်စွာနဲ့ဝင်လာတဲ့သူ့ရဲ့တက်တဲ့ခံခြင်းဖြစ်တဲ့ကယ်တင်ခြင်းဒုက္ခဆင်းရဲခံခြင်းကိုသူဟာလာလေးကိုရှိလာပြီးမှသူကတက်တဲ့ပြတ်ခဲ့တဲ့သူ့ဘဝတစ်ခုလုံးကိုအဲ့ဒီလိုနဲ့ဘဝပြတ်ခဲ့တယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။ကျူကြလုံပတ်တဲ့နုနာခွာကန်တွန်ဟဲ Kanmah zong Khrih bantukin late kha i cit in a ra lut i tehna sungparnak he ka ra lut bantuk in kanmah zong kha ma khua kan tlon nunnak khua kan tlon hi tehna he kan kal ding kha a herh ngai. Pathian nunnak cu vawlei nunnak he aa lo bak lo. Aa lo bak lo. Amah cu Cu bantuk tein kha lungpa te le lungrual te le dai tein kha hi ka a ra lut i kan hmuh. ဒါကြောင့်ခရစ်တော်သခင်ဟာသူ့ရဲ့စိတ်ဆန္ဒနဲ့ဒီငြိမ်သက်စွာနဲ့ငြိမ်ဝပ်စွာနဲ့ဒီဂျေရုဆလင်မြို့ကိုအောင်မြင်စွာနဲ့ဝင်လာပြီးတော့ဟောသနာဟောသနာဆိုပြီးတော့သူတို့အားလုံးကြွေးကြော်ပြီးတော့ဒီခရစ်တော်သခင်ကိုအောင်မြင်ခြင်းကိုတည်တည်ခံကြတယ်လို့ပဲကျွန်တော်တို့လည်းဘဝမှာလည်းအမြဲတမ်းခရစ်တော်သခင်ကဲ့သို့အောင်မြင်ခြင်းရမယ်ကျွန်တော်တို့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ခရစ်တော်သခင်ကိုအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့ဒီအတူယူရမယ် Cucaah hika kan zoh tiah la kan timi Mirang nih donkey an ti. Mah-te i a nunnak te kan zoh ahcu daite a nunmi a si. Nunnak thiam i vawlei a kan nun bantuk kha si lo. Cucu nihin ah kan zoh tiah la te hna a cit i a ra lutnak a ruang hi tampi kan zoh ṭha ahcun kan thei khomi tampi a um. Siangpahrang lianngan nunnak le he teinak he khualipi chungah cu a ra lut. A thong ring lo i khamnak tuanbia cu ṭha tein ruat i nunnak te kha a kan lakpiak i mah vialte cu kan thazang a si. Kanmah vialte Khrihfa vialte zong Abraham, Moses le Ruth te hna an nunzia kan zoh ti ahcun Pathian he a pehtlaimi i Pathian a theimi an si. Cucu an nunzia kha Pathian nih a cohlan. Cucaah kannih zong nunzia kha Khrih nunzia kha kan cawn lai. Tu Holy Week kan timi a thianzar chung kan lut cang. Mah a thianzar chung khua kan tlawnnak ah cu can ṭha vawlei ah hin Pathian he nun ti khawhnak kha kan i zuam lai. မိမိတို့ဘဝဒီကနေ့ဖယားရဲ့ဘဝဖြစ်ရမယ်။ဖယားနဲ့အတူတူနေသောဘဝဖြစ်ရမယ်။တန်ဖိုးကြီးမားလာသောခရစ်ယာန်ဘဝဖယားရဲ့ဘဝထာဝရအသက်ဖြစ်ရမယ်။ Cucun hin Khrih nih a kan lak. Cucaah sifah harnak le tufornak thonginn santiti mirang nih an ti tan simphiu si chim ah nunnak thiannak kan co nak hnga a si. Cucu kan co taktak timi zong kan zum lai. Khrih Jesuh bantuk in Jerusalem khuapi chungah lafa cin a teinak sumparnak he a lu bantuk in kanmah zong nih kha kan lu ve lai. Khrih zumtu kan si. Khrih dawk ke do ကျွန်တော်တို့ကတနေ့နေ့မှာအောင်မြင်စွာနဲ့ထာဝရဒုက္ခချမ်းသာတို့ဂျေရုဆလင်မြို့ကြီးကိုဝင်တယ်လို့ပဲခရစ်တော်နဲ့အတူဝင်မယ်ခရစ်တော်ကကျွန်တော်တို့ကိုကြိုဆိုမယ်ဆိုတဲ့အရာကိုအမြဲတမ်းကျွန်တော်တို့မျှော်လင့်ယုံကြည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တည်တည်ခံရမယ် Jesuh bantukin vancung khualipi ah sungpar lianngannak he zumhfehnak te hin lut i zuam cio u sih. Cun hin Khrih nih Jerusalem ah sunglawi tein lungpa tein a lutnak tete kha Khrihfa vialte nih ni kha kha sunglawi tein Jesuh Khrih vancung pennak kan lut lai ti kan i ruahchanmi kha si.